Дзӕуджыхъӕуы Кобловы номыл уынджы 30 цыппӕрӕм хӕдзары цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис, уый дызӕрдыггаг у. Фатерты къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлӕн нал фӕразынц. Хӕдзармӕ ӕркаст нӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн дӕр цӕрджытӕм нӕй ӕхца. Цӕмӕн сӕвзӕрд ахӕм уавӕр, цӕрджыты курдиатмӕ йӕ хъус цӕуыннӕ исчи дары, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фатерты къултӕ хъуына уымӕлӕн нал фӕразынц, згъӕлынц, царӕй дон кӕлы. Ахӕм уавӕрты цӕрынц Кобловы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ. Къӕвда куы фӕуары, уӕд фӕндзӕм уӕладзыджы цӕрӕг Олисаты Айсаты фатер алы хатт дӕр вӕййы тӕдзынджыты бын. Аххосаг та уымӕн хӕдзары сӕр ныззӕронд. Крышу в аварийном состоянии, течет, везде грибок. Жить вот в таких условиях мы живем. Бӕстыхай раздӕр уыд куыстуат ОЗТ-йы кусджыты ӕмдзӕрӕн. 30 азӕй фылдӕр хӕдзары сӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Ӕртӕ азы размӕ ма йӕ их дӕр фӕхоста. Хӕдзары сӕры уӕлцъарыл цы ӕрмӕджытӕ тыдис, уыдон баихсыдысты. 2017 азӕй хӕдзар у Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм хӕдзарады разамындӕттӕг компанийы бӕрны. Фӕлӕ куыстуаты фарста аиуварс кӕнынмӕ афтӕ дӕр нӕма бавнӕлдтой. Также он являлся пострадавшим после стихии. Хъыгдард баййӕфта 6 июны 2016 азы. Ӕрдзон фӕстиуджыты фӕдыл сарӕзтой хъӕугӕ документаци. Уыцы гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст не рцыд. Уавӕр аивынӕн хъӕуы 500 000 сомы. Цӕрджытӕм ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй. Сӕ ныфс дарынц бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕйыл. Уый тыххӕй регионалон операторӕн хъуамӕ мӕймӕ фидой 11 000 сомы. Иу квадратон метрӕн 5 сомы. Бирӕ цӕрджытӕн уый сӕ дзыпп нӕ амоны. Инвалидтӕ, пенсионертӕ ам ничи цӕра ахӕммӕ, хӕййа сумма сиса мӕ крыша сараза. Крышӕн йе рдӕгарӕзт у, уыдон дӕр сындӕггай кӕрӕдзийӕн фидынц куыддӕр. Иннӕ ӕрдӕгаразинаг у, чи йӕ сараза, хӕуымӕн фиддзыстӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ хӕдзар цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 2025 азы. Куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕнынӕн хъӕуы фиддонты 80% баххӕст кӕнын. Разамынд цы компани дӕтты, уым ӕмбарын кӕнынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕмбырд ӕрмӕст йӕ 10%. Афойнадыл бафидгӕйӕ цалцӕджы рӕстӕджы ӕмгъуыд дӕр фӕхӕстӕг уаид. Дӕнцӕгӕн, Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг уынджы цы хӕдзар ис, уый. Ам куыстытӕм рӕхджы бавналдзысты. Мы вот сейчас внесли изменения в программу. Ныртӕккӕ бындурон цалцӕджы программӕмӕ бахастам ивддзинӕдтӕ. Цалцӕджы рӕстӕг дӕр ивд ӕрцыд. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ райдыдтаиккой 2022 азы. Ныр сӕ райдайдзыстӕм ацы аз. Кобловы номыл уынджы хӕдзары цӕрджыты хӕс ныртӕккӕ у 400 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы баххӕст кӕниккой, уӕд канд хӕдзары сӕр нӕ, фӕлӕ ма хӕдзармӕ бацӕуӕн ӕмӕ пъадвал дӕр банывыл кӕниккой. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.